Ci ho pensato dopo, non potevo più tirare. L'ho tirata malissimo. Dale, Aldo.